zwykły, jestem taki jak on, taki sam jak ty, jestem bratem i synem wszystkich, nie ma żadnych różnic między ludźmi i nie ma sensu mówić o mnie, ponieważ jestem taki sam jak ty. And we all kind of believe that out there, you know, it's not a big deal. Another idea is weather, okay? And we did Blowing in the Wind, right? Were you around when we sang Blowing in the Wind? Będziemy śpiewać? Blowing in the Wind? This was his most famous song. It's Blowing in the Wind. Najbardziej znana piosenka Dylana, Blowing in the Wind. I tutaj pan profesor powiedział, że kolejnym z motywów powtarzających się w twórczości jest pogoda. And his friends in New York thought this was kind of stupid. You know, blowing in the wind, it's a throwaway, it doesn't mean anything, right? Jego znajomi w Nowym Jorku stwierdzili, że Dylan jest głupi, jeśli pisze piosenkę właśnie Blowing in the Wind, że ona jest o niczym, ich zdaniem. But Dylan understands that the wind comes and it blows everything away, and it doesn't matter what your plans were or what your construction was, the wind just blows it all away, because he was close to nature. Ale Dylan rozumiał to w taki sposób, że wiatr wieje tam, gdzie chce i stamtąd, skąd chce, bez względu na to, jakie mamy plany, jakie zamierzenia, to ten wiatr, ja to tak zrozumiałem, co pan powiedział, że jest symbolem wolności i potrafi zmienić wszystko, i to się brało z tego, że Dylan czuł bliskość z naturą. Śpiewamy, tak? How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must a wild dove sail before she sleeps in the sand? Yes, how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, how many years can a mountain exist before it's washed to the sea? Yes, how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, how many times can a mountain's head pretending he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, how many years must one man have before he can hear people cry? Yes, how many that will take till he knows that so many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. That's coming right up. So you might as well stay here, right?
when I was doing this book, I actually went online to all the Dylan songs and I counted the number of references to snow, rain, storm, wind in the songs. Kiedy pisałem tą książkę, tą, którą tutaj Pan pokazał, to szukałem takich miejsc, gdzie chodzi o pogodę. Znalazłem wiele słów oznaczających deszcz, burzę, wiatr itd. And we took his autobiography, Chronicles, and we scanned it to text, and we did the same thing. We just counted the number of references. I kiedy tak, skanowaliśmy Dylan's biography, Yeah, his autobiography, Chronicles. Jego autobiografię, to doszliśmy do tych samych wniosków. Znaleźliśmy bardzo wiele słów czy odniesień właśnie do zjawisk przyrody. And the British reviewer said, you know, did PICHASKE actually do this, and what difference does it make? But it's important to do that. You count the number, and there are 35, 40, 50 references, but it's important to do that. Recenzent z Wielkiej Brytanii przeczytał nazwisko autora obecnego wśród nas i stwierdził, że po co w ogóle oni to robią, to nie ma żadnego znaczenia. Nature in Dylan has two sides, and it does in Minnesota, let me tell you. It can be beautiful and helpful, and it can be totally destructive. A hard rain's going to fall, but we'll do the beautiful one, right? Przyroda dla Dylana i dla ludzi w Minnesocie w ogóle ma jakby dwie twarze. Jedna to jest ta twarz piękna, prawda? Przyroda jest wspaniała, a druga to, że potrafi niszczyć, siać zniszczenie. I o tej pięknej twarzy teraz będzie piosenka. Lay down your weary soul, lay down. Lay down the song you strong, and rest yourself near the strength of strings. No voice can hold to harm. Strike by the sounds before the sun. I knew the night had gone. I'm morning breeze like a bugle blue against the drums of dawn. Lay down your weary to lay down. Lay down the song you strum, and rest yourself in the strength of strings. No voice can hold to harm. The ocean wild like an organ playing. The seaweed's moving strands. We crash in waves like a cymbal's clash against the rocks and sands. Lay down your weary to lay down. Lay down the song you strung, and rest yourself in the strength of strings. No voice can hold to harm. I stood on moon beneath the sky, and clouds and bomb balloons. We crying rain like a trumpet sang, and asked for no applause. Lay down your weary to lay down. Lay down the song you strung,
dust of leaves fell from the trees and clung to love's breast. Their branches by like a badge of flame through the wind and back. Lay down your weary to lay down. Lay down the soul you strong and rest yourself beneath the strength of spring. No voice can hold you So he's saying, forget about the protest songs, just go out and listen to nature, right? And we do that when it's warm enough, right? But then you get a tornado, so what the hell? Interesting thing, in Dylan, all the bad girls are associated with the city and all the good girls are associated with the country in every song. We don't need to translate that, right? Sorry, we couldn't actually say. That's okay. I was going to talk a little bit about Dylan's language, but I don't think I'll say too much. There is a whole chapter in here on his language, his vocabulary and his pronunciation. Powiem teraz parę słów o języku Dylana. W jednej z książek jest cały rozdział poświęcony temu. And it's possible to use interviews with native speakers in different areas, and you can chart dialects in America. Jeżeli posłuchalibyśmy nosicieli języka angielskiego w Ameryce z różnych rejonów, to moglibyśmy odnaleźć wiele różnic w ich języku. And this has to do with the choice of words. Do you say bucket or pail in Minnesota? I tu chodzi na przykład o znaczenie niektórych słów, czy wykorzystywanie niektórych słów. To jest przykład portfel, jak się domyślam. Słowa na portfel, że w Ameryce całej mówimy pakiet, a w Minnesocie mówimy inaczej. Do you say stream or creek? You know, what do the people say there? Tak, i też jeżeli chodzi o strumień, domyślam się, że raczej w całej Ameryce powiemy stream, tak? A creek, albo creek. You can chart bad grammar. Some people will add like an S to somewhere, somewheres, or way becomes ways, a long ways. That's bad grammar. You can chart that. Problemy są Zła gramatyka właśnie. tak, problemy są przede wszystkim z gramatyką. And Dylan is always Minnesota. He'll say somewheres in the distance, and he'll say a mighty long ways to the Golden Gate. And that's what Minnesotans say. Okej, no to Dylan właśnie jest gdzieś tam z tej Minnesoty i mówi właśnie long ways i tak dalej, nie? Czyli ma ten problem z gramatyką. And there are some things that Minnesotans do not do. Some Americans will add a T to a cross and get a crossed. But Minnesotans don't do that, and Dylan doesn't do that either. Aha, czyli jakieś tam inne końcówki, gdzie nie robi się na przykład w Stanach, to robi się właśnie w Minnesocie, czyli Dylan też temu idzie za tym śladem. So you listen to every word in all 1,000 Dylan songs and you see what his pronunciation is. No i to w skrócie słychać generalnie w piosenkach Dylana. When it comes to speaking, there are two things in Minnesota. One is the long vowels. Sad-eyed lady of the lowlands. Long vowels, A's and O's.
długie sylaby albo samogłoski, nie wiem dokładnie o co chodzi, ale są pewne specyfiki właśnie w wymowie Dylana. And the other thing is Minnesotans tend to be very flat. Their voice does not go up or down, it just stays pretty level. Głośność, akcentowanie, natężenie głosu jest mniej więcej na tym samym poziomie. Jakby mniej więcej automat mówił. And in his early review, Robert Shelton said, Bob Dylan, he sings like he's in a slow motion film. Bob Dylan według tego pana, który tam został wymieniony, śpiewa mniej więcej tak jak na filmie ze zwolnionym tempie. And everyone says that. Howard Moore has a book, How to Talk Minnesotan, and he says, just keep it level. Don't go up too high or low. That's a mistake. Tak, mów na tym samym poziomie, nie akcentuj, bo to błąd. Okay, so we'll talk a little bit about the politics, okay? And that'll maybe be the wrap up here. Dylan had a girlfriend in New York, Susie Rotolo. She wrote a book. She says, we taught him all his leftist politics. Wrong. Miał dziewczynę w Nowym Jorku, ona napisała książkę, what's the book? I forgot, it's by Susie Rotolo. What did she call it? I forgot the title. Okay, I don't care. The second part of sentence, I forgot. Oh, the second part. She said that he learned all his politics in New York. That's not true at all. Aha. Tam są jakieś różnice między nimi właśnie, jeżeli chodzi o politykę. And the East Coast sees the Midwest as conservative, Republican, stable, boring. The East Coast sees us. To wschodnie wybrzeże patrzy na zachodnie wybrzeże jako na takie konserwatywne, przynajmniej na Minnesota. And there's a book by Sinclair Lewis. It's a very famous book, Main Street. And he says Main Street is dullness turned into God. This book about Minnesota, Main Street. Sinclair Lewis says Main Street in Minnesota is dullness made God. It's that they worship What's dullness? dull, boring, stupid, empty, boring, No to, dull. Jest taka książka o tytule, którą usłyszeliście, no i tam jest takie stwierdzenie właśnie o Minnesocie, że to jest nudne do białości, że tak powiem. Jak flaki wody. But in the book Main Street, one of the characters is Miles Bjornstam, the Red Swede. He's the character. Okej. In the book Main Street, one of the characters is Swedish, and they call him the Red Swede. Red Swede. Yeah. Red Communist. Aha. Okej. W tej książce jest taki gość zwany właśnie czerwonym Szwedem. Red Swede. In that book, Carol hears two farmers talking outside her husband's office. In the book, the character hears two farmers talking. Jest taka scenka w tej książce, gdzie rozmawia ze sobą dwóch farmerów. And the farmers say, they pay us what they want for our wheat, we pay them what they want for their clothes. They pay us whatever they want for our wheat. We pay whatever they want for the clothes we buy. Aha, okej. Wheat. Wheat, grain. Zboże. Aha. To oni zapłacą nam za zboże? No właśnie, tam chodzi o jakąś gierkę słowną. Oni płacą nam za zboże tyle, ile my chcemy, żeby nam płacili, a my płacimy im za ciuchy. Tyle, ile oni chcą, żebyśmy im płacili. Czyli ekonomicznie to się pewnie gdzieś tam nie zgodzi.
And the newspaper lies to us, and the bankers steal our money. No to wiadomo, gazety kłamią, bankierzy tam z kasą. And the farmer says, man, I would like to burn this town down. No, farmer mówi, że chciałby spalić miasto. One of the farmers in a novel by Willa Cather says, you should go down to Wall Street in New York and blow it up with dynamite. That's true. Jeden z bohaterów mówi, że do swojego rozmówcy, że powinieneś pójść na Wall Street w Nowym Jorku i wysadzić to w powietrze dynamitem. And these books are written 1925, 1930. So there is that radical tradition out Dość there. stara książka, bo jest napisana gdzieś tam pomiędzy 1925 a 30. In high school, the social studies class was taught by the president of the mining union. Okay, the president of the mining union taught the class in high school that Bob Dylan took. W tej książce było popisane coś o prezydencie związków zawodowych, Mining Union, Yeah. górników bodajże. He wrote a paper, we still have the paper, on Grapes of Wrath, which is a definite socialist novel. Bob Dylan wrote a paper on the Grapes of Wrath, a novel, which is very socialist. Do we know that one? Okay. Anyway, okay. I looked up when I was in Hibbing. I looked at the old textbooks that Bob Dylan used in high school, and there are poems in there by Vachel Lindsay. Why I voted the socialist ticket. Tam gdzieś właśnie w tych związkach były jakieś książki, tak? Albo jakieś artykuły, które były napisane przez Dylana, jeśli dobrze rozumiem. Nie, to chyba chodzi o teksty, z których w szkole średniej korzystał Bob Dylan. Coś z tymi socjalistami tam. What about this text? Oh, the name of the poem is Why I Voted the Socialist Ticket. Aha, tytuł jednego z utworów jest Dlaczego głosowałem na socjalistów, tak? So this tradition was there. Dylan was aware of it. It is not very theoretical or programmatic. It just acts. It does action, but it does not plan, and there's no theory. Dylan był świadomy tej tradycji w Minnesocie, ale to się nie objawiało, nie na gruncie teorii i wprost wyznawanych wartości, tylko po prostu działania. Takie był na co dzień, bo utożsamiał się z tą tradycją Minnesoty, bo tam się wychował. And the song Blowin' in the Wind became the anthem of the protest movement. I piosenka Blowing in the Wind jest taką pochodną właśnie protestów. But Dylan said early on, I will not join a group. I will not join a group. Ale jednocześnie Dylan powiedział, że nie dołączy do tej grupy. And later on he told Nat Hentoff in an interview, I'm never going to have anything to do with a political organization again. W jednym z wywiadów powiedział, że nigdy nie będę miał nic wspólnego z organizacjami politycznymi. So most of his songs are protest against injustice, but there's no program for solution. Większość piosenek Dylana wyraża protest przeciwko niesprawiedliwości, ale nie, jak tam było? Zawiera programu. Ale nie zawiera konkretnego programu politycznego. There is a movie you might know, Don't Look Back. It's a documentary film, Don't Look Back. Jest taki film dokumentalny, Nie ogląda się za siebie. And at the end of the movie, Dylan's friend says, in England it's cool to be a communist. I pod koniec filmu jest scena, kiedy ktoś, tak? Dylan. Sam Dylan mówi, że w Anglii dobrze jest powiedzieć, jak cudownie jest być, Świetnie jest być komunistą. That's the friend. Dylan says,
Yeah, but it's not cool to be an anarchist, and I'm an anarchist. No nie. To sprostowanie to powiedział przyjaciel Dylana, natomiast Dylan powiedział okej, ale nie jest aż tak fajnie być komunistą, jak być anarchistą, a ja jestem anarchistą. But Dylan does talk about larger issues, and certainly one is war. He is very anti-war. Ale Dylan dotykał większych problemów i jednym z nich była wojna. We had a president in 1961. He warned against, he called it the military-industrial complex that was running America. The military-industrial complex. In 1961. In 1961, Eisenhower said, watch out, beware of the military-industrial complex. Czyli Eisenhower w 1961 roku ostrzegał przed czymś, co się nazywało takim militarnym przemysłem, bym powiedział. Dużo firm się wtedy pewnie specjalizowało właśnie w produkcji różnych tam zabawek dla dużych chłopców. And Eisenhower was the big general who won World War II, so he should know, right? Powinien to wiedzieć, ponieważ był właśnie w czasie II wojny światowej generałem. But Dylan writes about songs about war all the time, and we've got Masters of War song coming up here, right? Jedną z piosenek Dylana jest właśnie Masters of War. Aha, teraz mi proszę mikrofon. Masters of war, them building big guns, them building that place, them build all the bombs. You hide behind the walls, you hide behind that. I just want you to know I can see through your masks. You've never done nothing until to destroy. You play with my wall like it's your little toy. You put a gun in my hand and you hide from your eyes, and it turns and runs while I wanna fast bullets fly. Like shivers of all, you lie on the sea. Oh, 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 can be warm. You want me to believe, but I see through your eyes and I see through your brain, like I see through the water that runs down my train. You must know grass while I listen far, and you got back. You can watch when you die down, God's fire. You hung in your mansion, and still it was blood. All the fires were buried in mud. From the most steam and never be apart. People bring children. For free, my baby, I'm born in the name. You ain't more blood, the runs in your veins. Must I know? Don't overturn. You might say I'm young, you might say I'm rich. There's one thing I know, though I'm younger than you.
Jesus will never forgive what you do. Let me ask you one question. Is a mind that good? With a fire of forgiveness to feel it cool? I think you will find one that I get started. Money back, you never buy back your soul. And I hope that you die, and then death will come soon. Gotta follow your casket to the pale of the moon. I was for the lowered, done for your dead bad. I stand over your grave, still I'm sure that you're dead. Dylan was doing a concert at the University of Minnesota the day that George Bush started the Iraq War, and he sang that song. Dylan miał koncert na uniwersytecie w Minnesocie, University of Minnesota jest, w dniu, w którym George Bush rozpoczął wojnę w Iraku. I śpiewał tą piosenkę na tym koncercie. And of course it's got that line, I hope that you die and your death comes soon, and everybody is applauding. Kiedy śpiewał takie partie tekstu, mam nadzieję, że szybko umrzesz, że śmierć zaraz przyjdzie, no to wszyscy wtedy klaskali, żeby reagowali na te słowa. Dylan writes a lot of songs about class distinctions, the rich and the poor. Dylan napisał wiele piosenek o różnicach społecznych pomiędzy, no nie tylko społecznych, ale i majątkowych, między bogatymi a biednymi. He talks about labor unions in about 4 different songs. Napisał 4 piosenki o związku